Адыгэ ТВ еплъхэм сэлам гуапэ фыдох. Дэ ныщхьэбэ Истамбыл щыӏэу хьэщӏапӏэ дыкъэкӏуащ Хасэм. Уи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Нэхъыфӏыжу. Къыджыфӏэт хэт фащыщ, дэнэ фщыщи, таурыхъым теухуауэ, фи таурыхъым теухуауэ къыджыфӏэт. Еуэрэ, еуэрэт, жаӏэри псысэм апхуэдэу щӏедзэ, пщӏэрэ? Адыгэхэм псысэ щыжаӏэкӏэ, еуэрэ, еуэрэт, жи. Нтӏэ, псибл, ӏуащхьибл щхьэдэхын хуейӏэ зыщӏыпӏэ унэсын щхьэкӏэ? Дэри псибл, ӏуащхьибл дыщхьэдох, дыкъызоплъэкӏыжри, пщӏэрэ? Мо зэ дыплъэжа иужькӏэ сыт хуэдиз гъуэгуанэ къэткӏуауэ пӏэрэ жыдоӏэ дызоплъэкӏыжри, зэ доплъыжри зы гуэдз хьэдзэ и кӏыхьагъыу зы гъуэгу гъуэгуанэ къэт дыкърикӏуауэ апхуэдэу къытщохъуж, куэд дыкӏуа, мащӏэ дыкӏуа, ар фӏыуэ сщӏэкъым, ауэ сэ 1792 гъэм Джылахъстэней, Мараш щыӏэ адыгэ къуажэхэм Джылахъстэней жыдоӏэ мыбы. Абы мэкъумэшыщӏэ унагъуэ гуэрым дунейм сыкъыщытехьащ. Си анэ, си адэ, си къуажэр адыгэбзэкӏэ псалъэти, сэри адыгэбзэ зэзгъэщӏащ. Си ныбжьыр блым къэсыху сэ тыркубзэ сщӏэтэкъым. Иужькӏэ тыркубзэ еджапӏэм щызгъэщӏа. Абы иужькӏэ тыркубзэм сриегъэджакӏуэу сыхъуну еджапӏэхэм сыщеджэри, иужькӏэ тыркубзэм сриегъэджакӏуэу илъэс щэщӏ тыркубзэм сриегъэджакӏуэу сылэжьа. Сылэжьэху щӏыпӏэ лӏэужьыгъуэхэм сыщылэжьа, къуажэхэм, къалэхэм сыщылэжьа. Иужь дыдэу Истамбул сыкъакӏуэри абы сыщылажьэу 2000 гъэм пенсэм сыхэкӏащ, эмеклы сыхъуащ. А илъэсхэм тӏэкӏу хьэргъэшыргъэ щыхуэдэу цӏыхухэм мысту щытащ, я щхьэ я ӏуэхуу, я унэ кърахьэн, зыхэӏэбэн къызыхахын иужь итау къалэжьыну зыгуэр тӏэкӏу, апхуэдэу нэхъ гугъусыгъуу псэухэт цӏыхухэри, я щхьэ я ӏуэхуу зэрыщытым щхьэкӏэ зэрыкӏуэдыжыр, зэрыхэкӏуэдэжри гу лъатэтэкъым, е сэ сахуэдэт. Иужькӏэ цӏыкӏухэм бзэр яӏэщӏэгъупщыкӏ зэрыхъум хуэдэу докӏуэдыжыпэ жысӏэри гупсысэ аргуэру къэсщтэжа. Ауэ абы ипэкӏэ къуажэм нтӏэ псори адыгэбзэкӏэ псалъэта. Къуажэми дэтхэнэ унагъуэми цӏыхухэр адыгэбзэкӏэ псалъэт, ауэ иджы къуажэм, жылэм адыгэбзэ къыщаупсэлъым псалъэм папщӏэ псы къэхь жыпӏэкӏэ цӏыхум адыгэ гупсысэ къыхилъхьа хъуӏым, е мор къэхь, мыр хьы, къакӏуэ, кӏуэ, тӏыс, тэдж жыпӏэкӏэ, иджы цӏыхухэм нэхъыбэу мис а псалъэхэр нэхъ зыщӏэхэм адыгэбзэ зыщӏэу ялъытэжри, абы ауэ купщӏэ имыӏэ мэхъу цӏыхум и гум хыхьэну зы купщӏэ имыӏэ мэхъу цӏыхум купщӏэ къыхэзылъхьэр е гупсысэ къыхэзылъхьэр, е и гум щызыхищӏэ зыгуэр къыхэзылъхьэр уэрэдырщ, усэрщ, гупсысакӏуэм и тхыгъэр. Нтӏэ цӏыхухэм адыгэбзэкӏэ тхэным, еджэным цӏыхухэр хуэгъэсауэ зэрыщымытым щхьэкӏэ, уэрэдым и лъэӏэсыфӏым мы иужьрей илъэсхэм тӏэкӏу уэрэдхэм лъэӏэсу хуежьа мы технологиер ипэкӏэ дэкӏуэтеиху, интернеткӏэ, сыткӏэ уэрэдхэм, усэхэм лъэӏэсу хуежьа, ауэ тхыгъэм иту цӏыхухэр иджыри нобэми тхыгъэм ит усэм, усакӏуэхэм ятха усэхэм, уэрэджыӏакӏуэхэм я уэрэдхэм хуиту гупсысакӏуэхэм, набдзэгубдзаплъэу мо цӏыхум цӏыхухэр иущиину псалъэ дахэхэм лъэӏэсыну, апхуэдэу зы мыст яӏэкъым щӏамыӏэри, адыгэхэм тхэным, еджэным гъэлеяуэ елӏалӏэкъым, езым и бзэмкӏэ итхыну. Ар зыгуэркӏэ абыкӏэ ахъшэ къризлэжьынукъым, жаӏэри, абдежым модрей Хуэунэфэным теухуауэ кӏуэ къакӏуэ, тэдж тӏыс, кӏуэ къакӏуэ, сэ сщӏэрэ къахь, къысхуахь. Мис апхуэдэ псалъэхэр тӏэкӏуи джэгухэм щыхъуэхъуэфӏу щытмэ, уэ мыбы адыгэбзэ фӏыуэ ещӏэм, жари йотӏысыкӏхэ. Ауэ абыхэм зэи цӏыхум гупсысэ, адыгэ гупсысэ къыхилъхьэм, къуажэм къыщаупсэлъыну псалъэм и бжыгъэр е зы щӏыпӏэ зыхэсу щытым абдей къыщаупсэлъыну цӏыхум къаупсэлъыну псалъэм и бжыгъэр мащӏэ дыдэ. Абы щхьэкӏэ цӏыхухэм сэ си унагъуэ адыгэбзэ щысщӏэ пэт, щысщӏэт, сщӏэт адыгэбзэ, ауэ адыгэ гупсысэ схэлъын щхьэкӏэ адыгэ гупсысакӏуэхэм я, мис а нетӏэ къезбжэкӏа я усэм, я мыстым сылъэӏэсын хуейт. Сэ ар иужькӏэ къыщыдгурыӏуар, ар ипэкӏэ къыдгурыӏуауэ щытатэмэ, адыгэбзэ нэхъ цӏыхубэм нэхъ ящӏэу щыхъу лъэхъэнэм нэхъ делӏэлӏэнти, цӏыхухэм адыгэ гупсысэ нэхъ зыхедгъэлъхьэну иужь дихьэнт, ауэ апщыгъуэхэм къыдгурымыӏуэ зэрыхъуу иужькӏэ къызэрыдгурыӏуам щхьэкӏэ тӏэкӏу дыгувами, кӏасэми пасэми ар зэ къыдгурыӏуэжаси, иджы зы щӏыпӏэкӏэ дгъэзэхуэжыфӏыну пӏэрэ жыдоӏэри абы долэжь. Сэ хэкум къикӏауэ адыгэ алфавит гуэр къысӏэрыхьэри сэр-сэру селэжьурэ зыгуэрми симыгъэлъагъуу, сурэтым и щӏагъым щӏэт тхыгъэмкӏэ мыр мырауэ къыщӏэкӏынщ, мы макъыр, мы макъыр мырауэ къыщӏэкӏынщ жысӏэу селэжьурэ сэр-сэру адыгэбзэ зэзгъэщӏа. Фӏыуэ щыгъуазэ сыхъуа иужь бзэм и зэхэтыкӏэм теухуауэ куэдыӏуэрэ селэжьурэ адыгэбзэм и зэхэтыкӏэри, и граммерыр, и адыгэбзэм и лэжьэкӏэ хабзэри сэр-сэру зэзгъэщӏэжа. Иджыпсту мис мы дызис къэралыгъуэм, Тыркум, и еджапӏэхэм щрагъаджэ къыхахыу цӏыкӏухэм еянэ, еплӏанэ, етхуанэ, еянэ, еплӏанэ, етхуанэ, ебланэ, еянэ илъэсым щӏэтӏысхьэгъуэм щӏэс цӏыкӏухэм яджыну тхылъхэр зэхэслъхьащ. Абы и нэмыщӏэу мис мы Боğaziçi университет жари мыбы университет гуэр щыӏэ. А университетми илъэсиблкӏэ бзэ щӏэныгъэм теухуауэ лингвистик жаӏэ абы щхьэкӏэ, бзэ щӏэныгъэм теухуауэ адыгэбзэ езгъэджащ, иджыпстуи хасэхэм адыгэбзэ седжэнщ, зэзгъэщӏэнщ жызыӏэхэр изогъэлэжь. Иджыпсту бзэм, бзэми лӏэужьыгъуэ зэпэщхьэхуэу лӏэужьыгъуитӏ-щыуэ деплъ хъун, ари дапхуэдэу зэредгъэлэжьыр, бзэ зыри зымыщӏэхэм, зыри зымыщӏэхэм щӏэрыщӏэу я унэм, я унагъуэм бзэ щызэрамыгъэщӏэфауэ и ныбжьыр къыдэкӏуэтеяхэм адыгэбзэ зэзгъэщӏэжынущ жызыӏэхэм зы методкӏэ идогъэлэжь, абы и методым сытолэжьыхь. Етӏанэу бзэр тӏэкӏу ищӏэу, макъхэм хуэнэӏуасэу, макъхэр хуиту къыжьэдигъэкӏыфу абыхэм я бзэм зегъэужьыным папщӏэу долажьэ. Зы ещанэуи бзэр фӏыуэ ищӏэу, псэлъэфу, ауэ тхэкӏэ, еджэкӏэ зымыщӏэм и бзэр итхыфын, иджыфын, и бзэмкӏэ тха усэхэм, тхыгъэхэм лъэӏэсыфын щхьэкӏэ лӏэужьыгъуищу долажьэ. Мис абыхэм теухуауэ документ зыдогъэпэщ, мис ахэр цӏыхухэм и пащхьэм идолъхьэ. Иджы псалъэм и пэм къыщӏэддзэри зэрыжытӏауэ, цӏыхум адыгэ гупсысэ къыхилъхьэн щхьэкӏэ адыгэ усэм лъэӏэсын хуейщ жытӏащ. Псалъэм папщӏэу адэжь щӏыналъэ, си нэр зыгъаплъэ, си лъэр здэбыдэ, зыми хуэмыдэ, уэ уи хэку дыщэм щызекӏуэ, уэ уи жьэгу дыщэм щызекӏуэ хабзэм анэдэлъхубзэр ныдобзэрабзэ, жиӏэу цӏыхум мис а гупсысэр, мис а усэр къеджа иужь хэку зэриӏэр игу къокӏыж, хэку зэриӏэр, лъэпкъ зэриӏэр, зыгуэрхэм ящыщу зэрыщытыр. мобдей абрэмывэм и къуагъым къызэрыкъуэмкӏар къыгуроӏуэж. Ещанэуи зы хабзэ зэриӏэр мы ӏэнэ лъакъуищыр егъув. Мис а гупсысэр цӏыхум зыхилъхьэмэ, еплъ, зы щӏыналъэ, зы хэку зэриӏэр, адэжь щӏыналъэ, си нэр зыгъаплъэ, си лъэр здэбыдэ, зыми хуэмыдэ, уэ уи жьэгу дыщэм щызекӏуэ хабзэм, хабзэм анэдэлъхубзэр ныдобзэрабзэ, жи. Еплъ, анэдэлъхубзэр зы, хэкур тӏу, мыстыр хабзэр щы. Мы ӏэнэ лъакъуищыр игъува иужь ахэр зэриӏэр къыгурыӏуэмэ, и гупэри тӏэкӏу хэкум хуэгъэзауэ, уи хэку жи закъуэ фӏэкӏ имытми, дуней гъэдахэщ уисыжыху, адэцӏэр ди къуэм яфӏыдощри, а цӏэр зэхахар гум имыху зэрыжиӏэм хуэдэу, уи хэкум уи гупэр хуэгъэзауэ узэрыщытын зэрыхуейр цӏыхухэм мис апхуэдэ усэхэр хэкум теухуауэ, езым я лъэпкъым теухуауэ, я хабзэм теухуауэ, я анэдэлъхубзэм теухуауэ гупсысэхэр къащтэмэ, мис апщыгъуэ цӏыхур адыгэ лӏыхъужь щыхъунур. Армыхъумэ, дэтхэнэ бзэм ирипсалъэу щытми, сыт хуэдизу нэгъуэщӏ зыгуэрхэр зыхилъхьэну иужь ихьэми, бзэр имыӏэмэ зыри щыӏэкъым. Бзэр щыӏэмэ, куэд щыӏэщ. Адыгэ хабзэ щыӏэщ, адыгэ хэку щыӏэщ, адыгэ фащэ щыӏэщ, нарт ӏуэрыӏуатэр щыӏэщ, тхыдэр блэкӏам къыщыхъуахэр щыӏэщ, и лъэпкъыр щыӏэщ, и хэкур щыӏэщ. Сэ сщӏэрэ, адыгэ шхыныгъуэхэр щыӏэщ, адыгэ къафэр щыӏэщ, адыгэ фащэр щыӏэщ. Псори зым зым зыпыщӏа. Мыхэр псори адыгэбзэр щыӏэмэ, пщӏэ игъуэтын. Ауэ адыгэбзэр щымыӏэмэ, мыхэр псори лъэхъэнэ дэкӏыху, мащӏэ-мащӏэурэ, мащӏэ-мащӏэурэ хэшыпсыхьыжын, нэгъуэщӏ лъэпкъхэм яӏэрыхьэжынси, купщӏэ имыӏэж хъун зыри мыхъуами. Купщӏэ зэримыӏэжуи зыри къэнэжынкъым. Бзэми, бзэр тхыгъэм иту зэгъэщӏэн зэрыхуейр цӏыхухэм я фӏэщ хъуӏым. Сэ кӏуэ, къакӏуэ, тӏыс, тэдж зэрыжаӏэм хуэдэу адыгэбзэ ящӏэу залъытэж цӏыхухэм. Иджы уеупщӏамэ, зыгуэрхэм уеупщӏа иужь, зым бжыгъэхэр ищӏэкъым, зым махуэхэм и цӏэр ищӏэкъым, зым мазэхэм и цӏэр ищӏэкъым, зым нэгъуэщӏ зыгуэрыр ищӏэкъым, зым модрейр ищӏэкъым. Нтӏэ, цӏыхум къиупсэлъ псалъэм и бжыгъэр мащӏэ хъум, мащӏэ хъум, мащӏэ хъуурэ, кӏэрыху, кӏэрыхуурэ, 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 сыт къэнэжыр? Уэ уи гум илъ зыгуэрыр умыӏуэтэжыф мэхъу. Апхуэдэу зэрыхъууи, цӏыхур занщӏэу нэхъ къытекӏуэ бзэуэ къиупсэлъыр дэтхэнэ бзэрауэ щытми, псалъэм папщӏэ Тыркум ису щытым тыркубзэр, Иорданым ису щытым хьэрыпыбзэр, хэкум щыӏэу щытмэ, къиупсэлъыр нэхъыбэу къиупсэлъыр урысыбзэращи, занщӏэу урысыбзэм тохьэ. Нтӏэ мыр сэ дауэ жысӏэну жери урысыбзэкӏэ жиӏэу хуожьэ. Мыбы и уасэр сыт хуэдиз жыпӏауэ щытым, занщӏэу урысыбзэкӏэ къыбжиӏэну хуожьэ. Абы щхьэкӏэ цӏыхухэм жьэрыӏуатэу сэ адыгэбзэ зэзгъэщӏэнщ жаӏэу иужь имыту занщӏэу тхыгъэм итыр усэм, гупсысакӏуэм и гупсысэм, набдзэгубдзаплъэу, тхакӏуэу, гупсысакӏуэу ӏэджэ диӏэщ дэ. Абыхэм лъэӏэсын папщӏэкӏэ лъэпкъым зрагъэщӏэн хуейр адыгэбзэкӏэ тхэныр, еджэныр зрагъащӏэу я бзэр зрагъэужьынращ. Фэ методикэр теухуауэ зыгуэрэ вгъэпэщауэ щыт адыгэбзэ вгъэщӏэным щхьэкӏэ цӏыхухэм хьэзыру щыту пӏэрэ? Нтӏэ, нтӏэ, мис ахэр зэдгъэпэщауэ, утыкум къитлъхьауэ, тхылъуи тредгъэдзауэ, адыгэбзэр зыгуэрым дауэ зригъэщӏэфын? Ипэм дэнде къыщӏидзэн хуей, абы иужькӏэ дэтхэнэр зригъэщӏэн хуей, абы иужькӏэ дэтхэнэр зригъэщӏэн хуей. Ахэр зэкӏэлъхьэужьу, мис апхуэдэу утыку къитлъхьауэ, мис апхуэдэу идогъэлэжь иджыпсту. Мис мы хасэми ирехъу, нэгъуэщӏ хасэхэми ирехъу, сэ адыгэбзэ дерсхэм сокӏуэри, ди пащхьэм къитӏысхьа зыгуэрыр хэт? Псалъэм папщӏэ бзэ ищӏэкъым. Бзэ имыщӏэу щытым, абы зэрызригъэщӏэфын методикэм теухуауэ идогъэлэжь. Ауэ бзэ ищӏэу щытым, абы тхэн еджэныр зригъэщӏэн хуейси, абы и методикэри щхьэхуэу зыгуэрщи, абы и нэгъуэщӏ методикэм теухуауэ долэжь. Псалъэм папщӏэ, Богъазычи университет жысӏаӏэ, университетым адыгэбзэ щезгъэджащ жысӏаӏэ. Абы Америкэм къикӏауэ, Германым къикӏауэ, нэгъуэщӏ къэралыгъуэхэм къикӏауэ хьэщӏэу еджакӏуэхэр щыӏэ. А еджакӏуэхэр адыгэбзэ къыхахри, ахэр хуиту теутӏыпщхьауэ псалъэу щӏадзэ, еджэу, тхэу, псалъэу. Ауэ мис мыбдеж щыс адыгэ ди ныбжьэгъухэм яу мыр сыту гугъу, мыр дауэ зэдгъэщӏэну, зэдгъэщӏэфыну пӏэрэ жари, хуэмыхуу тӏэкӏу щхьэхынэу хуэдэурэ къоплъэкӏхэ пщӏэрэ. Адыгэ лӏыхъужь сэ сыадыгэщ жиӏэнумэ, дэтхэнэ зым езым япэ дыдэ ищӏэн хуейр и бзэр и бзэмкӏэ тхэфу еджэфу хуещӏэн хуейщ, езыр зыхибжэу щытмэ, адыгэу зилъытэжу щытмэ. Зы лъэпкъыр зэрыщыӏэр и бзэмкӏэ къэнэхуэн. Бзэ щымыӏэмэ зыри щыӏэкъым. Сыт батэкъутэр уэ бгъэшами, жи, уи бзэр къэӏухукӏэщ уи дунейр, бзэр симыӏэжмэ, си ахърэтым жэнэт сисынуи сыхумей, жи Кӏыщокъуэ Алим и зы усэ гуэрым. Абы ещхьыркъабзэу бзэ щымыӏэмэ зыри щыӏэкъым. Хьэрфэм теухуауэ, хьэрфэм теухуауэ. Сытым? Хьэрфэр. Адыгэ хэкум дэсхэр кириллицэ хьэрфхэм ягъэсэбэп. Адэкӏэ адрей лъэныкъуэм диаспорэм щыӏэхэми мис латиныбзэкӏэ дытхыну жаӏэ зыгуэрхэри щыӏэщ. Фэ дауэ феплърэ абым теухуауэ? Хьэрфэр дапхуэдэу, алфабетхэр дапхуэдэу? Иджыпсту хьэрфэр сэ си гупсысэр мыра, хьэрып хьэрфэмкӏэ адыгэбзэр тхынс, дджынс жаӏэмэ, адыгэ лъэпкъым псоми зэгъусэу хуитщ хэти. Латин хьэрфхэмкӏэ деджэнс, латин хьэрфхэмкӏэ тхынс жаӏэмэ, ари хуитщ, хъарзынэси иреджэ, ауэ иджы мы адыгэбзэм и литературэр утыку къралъхьауэ, ипэкӏэ и алфавитыр зэрагъэпэщауэ, зыгуэр ади мыр адыгэ алфавитщ жаӏэу утыку къралъхьауэ щытмэ, сыт нэгъуэщӏ зыгуэр щӏэтлъыхъуэн хуейр? Итӏанэ мо зэ егупсыщт. Дунейм и тхылъыр адыгэбзэкӏэ традза утыку къралъхьащ. Иджыпсту ахэр щымыӏэу убжмэ, латин хьэрфкӏэ е хьэрып хьэрфхэмкӏэ деджэнс, тхынс жытӏэмэ, модрейхэм дауэ дылъэӏэса хъуну? Ди блэкӏамрэ ди къэкӏуэнумрэ зыпыдуда хъун. Абы щхьэкӏэ, сэ си щхьэкӏэ, сэ сызэрелэжьыр кирилл хьэрфхэмкӏэщ адыгэм хэкум щызэрагъэпэса алфавитхэмкӏэ солажьэ. Ар нэхъ щхьэпэну согугъэ, си фӏэщу зэрыщытри аращ. Щӏалэгъуалэхэр адыгэбзэм теухуауэ дауэ зэрагъэпэсрэ бзэр ягъэщӏыну щыту пӏэрэ, хьэмрэ гугъуу жаӏэу дауэ я ӏуэхур зэрыщытыр? Илъэсипщӏ адэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, илъэсипщӏ ипэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, мы Истамбулыр мис ахуэдизу къалэшхуэ, мыбы ахуэдиз адыгэ дэс, адыгэбзэкӏэ зы усэ къеджэфын, зы усэ къеджэфын цӏыху бгъуэттэкъым, зы усэ закъуэ. Уакӏуэмэ, усакӏуэ зэриӏэр, адыгэми усакӏуэ зэриӏэр зыщӏэ щыӏэтэкъым. ӏэхъуамбэкӏэ ягъэлъэгъуэну зы тӏущ фӏэкӏ. Мис а Къущхьэ Дыгъуан хуэдэу, Къущхьэ Дыгъуан фэри фи нэӏуасэ, Къущхьэ Дыгъуан хуэдэу, сэ сщӏэрэ, мис абыхэм хуэдэу езыр-езыру щӏыпӏэхэм кӏуауэ, езыр-езыру зыгуэрхэр зыхалъхьэжауэ, зыгуэрхэр ублэкӏмэ, зыри щыӏэтэкъым. Ауэ иджыпсту мис мы хасэм ирехъу, нэгъуэщӏ хасэхэм ирехъу, мис мы тхыгъэр къеджэ, мис мыр, мис мыбы тепсэлъыхь жыпӏа иужь, утыку къихьэ уэлей сэ сытепсэлъыхьын, сэ сыкъеджэн жызыӏэн куэд уогъуэт. Адыгэбзэкӏэ тхэфыр, еджэфыр, адыгэ гупсысэ зыхэзылъхьэр, адыгэ лӏыхъужьу езыр зызылъытэжым и бжыгъэр куэд хъуа, ауэ къуажэм дыщыдэсым щыгъуэ аддэ япэхэм Купщӏэ имыӏэу, ауэ кӏуэ, къакӏуэ, къакӏуэ, тӏыс, тэдж жызыӏэфыр нэхъыбэу къыщӏэкӏынт япэм. Ауэ иджы гупсысэ хэлъу, иджы адыгэбзэри ӏурылъу, игъэшэрыуэу адыгэ культурэр мо къищтэжу апхуэдэу цӏыхухэр нэхъыбэ мэхъу кӏуатэ пэт. Ди каналым еплъхэм хуэзауэ зыгуэр жыфӏэфыну? Каналым къедаӏуэхэм теухуауэ жысӏэфынур сэ псоми ипэ изгъэщхьыр бзэращи, псом япэу бзэм елэжьын хуейр бзэ зыщӏэрщ. Бзэр зытезыӏыгъэнур бзэр фӏыуэ зыщӏэращ. Зыщӏэр тхэным, еджэным елӏэлӏэн хуейщ. Хъыжьэу мо цӏыхур и бзэр игъэшэрыуэн хуейщ. Псалъэм папщӏэ, уэ адыгэбзэ пщӏэуэ, уи адыгэбзэр къомыгъэсэбэпу щытмэ, бзэ зымыщӏэм сыт щхьэкӏэ зригъэщӏэн хуей? Уэ адыгэбзэкӏэ тхауэ зы тхыгъэм улъэмыӏэсмэ, тхылъ уемыджэмэ, бзэ зыщӏэр адыгэбзэкӏэ мытхэмэ, адыгэбзэкӏэ емыджэмэ, адыгэбзэ тхылъым лъэмыӏэсмэ, къимыгъэсэбэпмэ мы адыгэбзэр. Бзэ зымыщӏэм сыт щхьэкӏэ зригъэщӏэн хуей? Итӏанэ зэзгъэщӏэнщ жиӏауэ щытми, ар гугъу дыдэ хъун. Ауэ бзэ зыщӏэхэр бзэм елэжьмэ, я бзэр ягъэшэрыуэмэ, гупсысакӏуэхэм, усакӏуэхэм, тхакӏуэхэм я тхыгъэхэм лъэӏэсмэ, ахэр утыку къралъхьэмэ, мис абы щыгъуэ бзэ зыщӏэхэм я бзэр фӏыуэ ягъэшэрыуэн я мыстри, бзэ зымыщӏэхэми нэхъ тыншу зрагъэщӏэнкӏи хъунщ. Сэ каналым къедаӏуэхэм я бзэр ящӏэу, ягъэшэрыуэу, я хабзэри ягъэзащӏэу, нэхъыщӏэр, нэхъыщӏэм, нэхъыжьым пщӏэ хуащӏрэ пщӏэ хуащӏу, щӏыхь кӏэлъызрахьэу, нэхъыщӏэри яущийуэ къэкӏуэну илъэсым Тхьэм фӏыкӏэ хуишэну сохъуэхъури Тхьэм къаригъэхъулӏэ. Тэмэм, Тхьэразэ къыпхуэхъу, тхьэмадэ. ӏейуэ ди гуапэ хъуа нобэ дызэрыхуэзар, мы интервьюр дызэрытетхари. Тхьэразэ къыпхуэхъу, фи мурадхэри мурад дахэщи, Тхьэм фигъэхъулӏэ, фи ӏуэхури дахэ Тхьэм ищӏыж. Тхьэм жиӏэ. Тхьэразэ къыпхуэхъу. Псалъэм ипэу жытӏар псоми хэхэсми, хэкум исми я гупэр зым зым зыхуэгъэзауэ щытыну араси, хэкум зыхузогъазэри яжызоӏэ, абгъуэншэ бзухэр хадэм къихьэжмэ, хуэзыгъэдалъэм зи къуэрагъ, ӏыхьлыншэу губгъэм къина щӏалэу зэхуищӏыжаӏэ и щӏыбагъ жызоӏэри, хэхэс дунейм сыкъыхохьэж. Кӏыщокъуэ Алим итхауэ Кхъужьей къудамэ, и хэкур, и къуажэр, и унэр, и унагъуэр игу къэкӏауэ зэрыщытым щхьэкӏэ итхауэ зы усэ гуэр иӏэси, а усэр сыкъыфхуеджэнси, хэхэсым игу илъыр, и гум щызыхищӏэр нэхъ къыдгуригъэӏуэну си гугъэщ. Кхъужьей къудамэ. Кхъужьей къудамэ тхьэмпэ пыту, ди хэкум къиши къысхуэгъэс. Арат цӏыху зым къысхуищӏэну сызэрелъэӏур нобэм къэс. Кхъужьей къудамэм и гъусэнут псы уэр уэрэду сигъэфӏэн, пшынэншэу къуршхэр къеуджэкӏмэ, сахэт си гугъэу сыгуфӏэнт. Сызыхуэныкъуэ сэ сыт щыӏэ? Данэм сыхэсми, сыхэхэсщ, кхъужьей къудамэ тхьэмпэ пыту ди хэкум къиши къысхуэгъэс. Ди кхъужьеижьыр гум ихуакъым, езыр жей уардэу щӏым хэкӏащ, и щхьэкӏэ дыдэм сэ сыпысу си сабиигъуэр щӏиупскӏащ. Уэлбанэ хъуамэ, шкӏахъуэ пщыӏэт, дыщӏэст жыг щӏагъым, дыщыджэгут, жэщ хъуамэ, бзухэм я тӏысыпӏэт, а жыгыр ноби щӏэт си нэгу. Согъазэ нобэ жысӏэ защӏэу, хамэ къэралхэм салъоӏэс, кхъужьей къудамэ тхьэмпэ пыту ди хэкум къиши къысхуэгъэс.